じゃあ最初に一言ずつご挨拶をお願いしましょうか。So would you like to say a few words to open the session? Yeah, thank you so much for being here. And it's been a real true inspiration, making this film. And it was a beautiful spiritual journey early on this year. And then to have it play and premiere tonight in Tokyo.皆さんお越しくださいましてありがとうございます。このまさにですね、精神世界の素晴らしい旅路、撮影は今年のそうですね、初め頃に行われたんですが、今日この時を迎えられて嬉しく思います。Edward? So Edward, please. Thank you for coming tonight. And again, like what my dad said, it's nice to be back in Japan premiering the film. We're really grateful to be here, so thank you.皆さんお越しくださってありがとうございます。まさに今、ね、父が申しましたように、戻ってこれてこの日本でのプレミアの機会があって、とても嬉しいです。はい、それではですね、多分時間も遅くて限られてますんで、早速場内からの質問を受けたいと思います。質問のある方は手を挙げていただければと思いますが、どなたかいらっしゃいますでしょうか。So we'd now like to open the floor for questions. Please let us know with a show of your hand.じゃあ一番前の方にお願いします。はい、こんばんは。今日はとても素晴らしいワールドプレミア見せていただきありがとうございました。ちょっと面白いなと思ったのはカトリン・ドヌーブさんがフランス語で堺正明さんが日本語でコミュニケーションしているところがすごく面白いなと思ったんですけれども、それはどういう着想だったのか教えていただけますでしょうか。Thank you very much for a wonderful film and for this premiere. And what I found quite interesting is how Catherine Deneuve and Sakai-san, they're communicating, well, say in French and Japanese, but they're still communicating. So I just like to learn where this sort of idea derived from. Yeah, really on, I think from the onset when we decided to have, these spiritual characters come to life. And we thought, let's just have them speak in mother tongue. Somehow there's no language barrier in the spirit world. Eddie, you may want to add on. Yeah, it made it easy to write because we didn't need a translator in the spirit world. And so once we decided like ghosts would understand each other and everyone would be able to just read a subtitle and understand.It made it a lot simpler and cleaner to write scenes. まず、エリックさんがそうですね、この、精神世界というかなんていうんだろう、死後の世界のキャラクターは、自分たちの、母国語というか、言葉で話すという、バリアがない世界っていう着想があったんですね。で、脚本のエドワードさんが、それであれば、この死後の世界は通訳がいなくても会話ができる、幽霊たちは、心が通じている。そして、観客の皆さんが字幕を読んでくれればみんながそれで理解できて、シンプルですっきりとまとめられるんじゃないかなということで、決めました。Thank you very much. よろしいですか。はい。ありがとうございます。それでは次の方に移ります。どなたか質問あるか。はい。じゃあこちらの方に。すみません。カトリン・ドヌーブさんと堺正明さんという、私にとっては夢の共演という感じでとっても楽しめましてありがとうございましたと思います。ところでなぜこのドヌーブさんは、東京ではなく大阪でもなく高崎にわざわざコンサートに行ったのでしょうか。それをお聞かせください。This is such a dream come true cast for me, Catherine Deneuve and Sakai Masaki. So thank you for casting them. And in the film, so the concert is taking place for Claire, not in Tokyo, not in Osaka, but in Takasaki. Why is that? Well, Takasaki and I, we have a special love affair because some years back I did a movie called Ramen Shop. And Takasaki was just so beautiful and accommodating. Now, the interesting thing is, around March last year, I was back in Takasaki for the film festival, and I was giving a talk about movies and Southeast Asian cinema.
And I was giving that talk in the very old cinema that you see at the end of the film. And as I was looking out to the audience, I said, I'd love to come back to Takasaki, and I'd love to be able to shoot inside the cinema. Now, literally a year later, like January, February, I'm back there in Takasaki, and I'm shooting inside that cinema. And I remember that was one of the first scenes that we shot with Catherine and Yutaka sitting there, right? So after shooting it, she sort of pats Yutaka on the back, and she walks out. And then Yutaka looks at me, and he goes, "Wow, I just acted with a legend." And, I think that's the beauty about this film and its cast. It took us a long time to finally get Sakai-san, I think it was just like a month or two before the shoot, right? And it was just really beautiful, I think, the chemistry between him and Catherine. And on the first day that we met, we did a line read. And I could feel that there was this really nice connection, between the two. And I think that's really what it's all about. Like, for us, we're a bit of romantics, and we thought, wouldn't it be nice if you can still fall in love after you've died? それはですね、私の家族のレシピという作品を高崎で撮影したという経緯があります。そして昨年3月に映画祭で高崎を訪れて、東南アジアの映画のトークなどを行ったんですが、その古い映画館、そこに座っていて、またここに戻ってきてここで映画を撮りたいなと思ったんですね。で、そうしてそのまさに1年後、今年の初め、この映画館で映画のねシーンを見ているシーンを撮ったんですが、竹野内豊さんの肩をこうねポンポンとカトリン・ドルンブさんが叩いてで歩いていく。でその後竹野内さんが本当にこの映画界のレジェンドに共演しているんだっていうふうにね非常に感慨深く感じていたのを覚えています。そしてまさにそして酒井さんなんですが、本当にちょっと決まるまでなかなかもう撮影間近まで決まらず、でも決まって、そうして本読みでこの2人がね会った時にもうそこで化学反応がこうなんか2人がつながっているなっていうふうに感じたんですね。まさにそこにこの映画が集約されるとも言えると思います。もう僕たちはロマンチックなので、死後の世界でも恋愛ができるというそういう考えから、この2人になりました。はい、よろしいでしょうか。はい、じゃあその今後ろで手を挙げて。Okay, thank you. And it's a movie film, and my tears have been out for several times. And I wonder why a skateboard is selected as the gift given back to the Hayato's mother, and his mother is connected with the sea. And thank you. ありがとうございます。とても感動いたしました。で、なぜ、サーフボードがね出てくるのかということがちょっと気になります。それが隼人を、お母さんのところにね連れて行ってくれる、ある意味、なんて言うんでしょうか、道具として存在する。あとお母さんとその海の関係といったあたりをお聞かせください。I think the inspiration for the surfboard came from surf music, and we wanted to find a way to kind of bridge, the shores of Japanese culture with other cultures, especially when we were kind of writing a character such as Claire, and inviting her into the story of this Japanese family. And somewhere in the writing, we decided that it would be music that would kind of bond these characters, and it worked out because Japanese surf music, it was born out of the U.S. coming to Japan, and how we're big admirers of the Beach Boys, and it all just kind of blended together and worked out. And so the surfboard became a kind of symbol and an extension of this kind of cross-pollination of culture and music. But at the end of the day, it was also a way to kind of move the story and
and get Hayato to his mother. So yeah. Meiko is the surfer girl. Meiko, she's the Meiko, the surfer mother. girl. Yeah, Yes, she's a surfer as well. yeah, beautiful girl. はい、インスピレーションとしてはサーフミュージックというのがね、その文化がありますよね。日本のこう書いてるうちにやはり日本の文化と他の文化を、つなげたい。でクレアを日本の家族とつなげるということで、その中でやっぱり音楽が、前編を通してこう人をつなぐという役割を果たすということで、日本のサーフミュージック、やはりアメリカから来てその影響を受けている。で、あとは僕たちがね好きなビーチボーイズ、この要素をやっぱり、ブレンドしたいという。ですから、サーフボードがその全てをつなぐシンボルであり、この海でねこう文化がポリネシアというかつながっているということ。だからうまく話をつなげて、そして隼人を母親のもとにつなげる、その道具がサーフボードで、メイコさんママは、サーファーであったという設定、元サーファーであったという設定なんですね。はい、よろしいでしょうか。はい、それでは次の方に、はい、じゃあこの2列目に座っている方に、後ほど。興味深く拝見しました。先ほど、ラーメン亭家族のレシピのお話が出たんですが、ラストシーン近くで渋谷が都内のビル街の看板に、家族のレシピラーメン亭の看板があったんですけど、それは、そのスピリチュアルな部分で、このスピリットワールドと何か結びつくものがあるのか、意図されたのか、それとも監督の遊び心ですかです。What I found quite interesting is a Ramente. So it's connected to your film Ramente because towards the end, as you meet Shibuya, the buildings in the background, and there is a sign of Ramente. So is it something connecting even with with the spiritual world, or is it just you being playful? I'm just being playful. 遊び心からです。はい、じゃあこちらの今手を挙げていらっしゃいます。Thank you very much. Thank you very much for wonderful film. Also, welcome to Japan, and we are very happy that you are coming to here today to explain to us about the music film. I understand this film is very related to music, as you explained, and I have seen some very matured, well-known old musicians in the film, just like Sakai Masaki, also Hosono Harumi, and Suzuki Keiichi. How did you find these old musicians in Japan? Thank you. Well, we're big fans of music, and actually, I really like the surf stuff also of Yozu Kayama, and I think there's a cameo there by Harumi Hosono from YMO. He's there with Makoto Kubuta. We wanted to pay tribute to the singers, and like Sakai-san. He was from the Spiders. And I heard they were bigger than the Beatles. And it's great because I grew up watching Sakai-san in Monkey, Journey to the West, because that was translated by the BBC. It was in English, so I used to watch it all the time. And it was just wonderful to get all these great actors together. And, with Catherine also, she was so excited to sing. And we thought, wow, how cool is that, right? So we got Jean Chahal to actually compose the songs. And I gave her references from, the Beach Boys and the sort of music that we wanted to hear. The score also was composed by my son Chris. He's here. And I think Edward and I, we get really inspired when we listen to music and when we drink whiskey. And so sometimes, it took us quite a while. Maybe you want to explain, during COVID, how the ideas came to be. A lot of work, Yumi. はい、
そうですね、やっぱり僕たち、音楽が好きっていう部分が、大きいですよね。サーフミュージックだから加山雄三さんもとても好きなんですね。で細野晴臣さんには特別出演ということで、鈴木圭一さんともどもやはりトリビュートということで、出ていただきました。そしてスパイダーズもね、僕にとってはビートルズよりも大きい存在かもしれません。そして、やはり、西遊記ですよね、悟空で、堺さんのこのドラマが、BBC でというかイギリスで英語版というのがかかってあったので、それもずっと見てきたんですね。ですから、そういったことと、やはりあとカトリン・ドヌーブさんがですね、本当に歌うことに乗り気で、彼女の曲をですね、The musician, one more time, sorry, who wrote the music, Jean Jahal. the French musician. ごめんなさい。ちょっとごめんなさい。この私のメモが見当たらなくなってしまいましたが、ジャン・シャハルが、音楽を手掛けてくれたということ、作曲をしてくれました。で、ビーチボーイズがね、聴きながらこの作品の準備をして、で、同じく私の息子である、クリストファー彼も楽曲をね、手掛けてくれました。でだから僕たちは音楽を聴いてウイスキーを飲みながら、とにかく実はコロナ中に、この、脚本を手掛けたので、大変な中そうやってなんとか乗り切りました。Hey, Chris, stand up. クリストファーさん、音楽を務めた息子さんでクリストファーさんがいます。はい。Mr. Christopher Khoo, who wrote the music for the song, for the film. Yeah, so I mean, like my dad touched. Please, sorry. We wrote the film and conceived of it during COVID. So, like a lot of us, I think we had a lot of time to just be at home and play a record or listen to some music or watch movies. And I think another sort of parallel theme in the film is about the kinds of art that we are fans of, and how, we were just in Tower Records and, no life, no music. And in a way, the film is an ode to the kind of art, music, film, whatever it is that, kind of keeps us sane, keeps us going. And so it was part of us trying to homage, the various artists that have touched us, and we were lucky that they agreed to be in the film. So it's just want to thank them for being in it as well. そうですね、本当に父が今、言ったようにですね、もうコロナ禍は本当にステイホームということでレコードを聴いたり映画を見たりというふうにしてね過ごしたわけですけれども、この作品はやはりアート、音楽文化、というものに、僕たちからのオマージュということで、まさにタワーレコードじゃないですけれども、ノーライフノーミュージックということを、この体現した映画と言えると思います。やはり、芸術であったり音楽っていうのは私たちのね背中を押してくれるものですよね。ですから私たちが今まで影響を受けたアーティストたちが今回ですね、このように出演を快諾してくれたということが本当に、ありがたく思っています。はい、それでは次の質問に移りますが、じゃあここにいらっしゃる。So thank you very much for the wonderful film tonight, and thank you so much for coming to Japan. 2 quick questions, if I may ask. One is when Catherine passed away in izakaya in Takasaki. I think she ran away from the izakaya, and she was like running around the city, and she bumped into a guy who was wearing this Japanese yoroi kachu, what the samurai wears. Was there any meaning to that? That's first question. And the second question would be, I think I spotted Takumi Saito in the film, but just for like few seconds. Was there like intention to that, or like did you want to use him more, but due to timing and all that, you had to cut him? If you can share that, thank you very much. Yeah, actually, sorry, yeah. Okay, shall I? 映画ありがとうございます。まず1問目なんですが、そうですね、クレア彼女が居酒屋で
そうですね、もう、死んでしまって、でも体がねこう逃げ出して街をさまようた時にこう甲冑のねこう鎧のこうねつけた、姿の人というかいますよね。あれはどういった意味があるんでしょうか。2つ目が、斎藤工さんがね短いシーンですが出ていました。彼が、もっと長いシーンで登場できなかったのは時間的な何か制約とかどういったこと、彼の意図を教えてください。Well, actually, in the original script, right, we actually had more spirits that Claire would encounter, but we thought maybe we don't need so many spirits. But maybe you want to elaborate a bit more on samurai. Yeah, I think we wanted to acknowledge that there were other earthbound spirits in the spirit world. We were careful not to be too specific about what the Bardo realm actually was, but to see a samurai was the idea behind it was that one could be trapped, wandering the earth and never fully being able to kind of leave it. And so that's what the samurai kind of represented. And also, we kind of needed Claire to feel a sense of disorientation and danger before she kind of came to, her bearings and meeting Yuzo and finding, a kind of lifeline in this new realm. まず、脚本を書いている段階ではもっとクレアはいろんな幽霊にね出会うという設定にしたんですけれども、で、今度エドワードさんが、そうですね、こういった、死後の世界にはさまよっている、ものがいるんだよということ、でまだ、ただこうあまりそこの世界にこうね、こういったバルドというこの中間地点がどういうものかというのはあまり明らかにしすぎず、でも、侍を出したというのはまさにそこにこう成仏できない、ものがいるんだということを、象徴しているということです。で、クレアは自分でちょっとこの世界を誰か案内してくれないと危険があるよということで、そこに雄三が現れてある意味こうライフラインというか彼女をきちんとこうなんて言うんでしょうね、つなぎ止めて案内してくれる存在に会うという、流れです。The second Next question about Takumi Saito. I didn't know Takumi was going to be in it until he was in it. We just threw him in. But we wanted to have this sort of like compassionate side to Claire as she sort of realizes she's not in so much of a bad place anymore. It's like she has found a family. And then you have this, recently departed soul, still wondering like what's going on. And, she just says, no, maybe everything could be okay. And I think that's what we really needed to sort of say that, okay, I mean, it could be this way, it could be that way, but really at the end we didn't want to go into like the Buddhism of you roam around for 49 days and you go. I think we just want to touch upon it as light as we could, but in essence we just wanted like, a bit of a ray of hope for the characters. まずエドワードさんが斎藤工さんが出てくれるっていうのは本当は結構直前まで知らなかったんですと。はい、そして、エリックさんがですね、このね工さんが演じているこの幽霊との出会いっていうのはこうクレアの優しさを反映するという意味も持っています。彼女はこういった日本の家族に触れて、そうして、こういったさまよえる魂に大丈夫だよっていうことを、ね、伝える存在であって、あとやっぱり仏教の四十九日というその期間はまだ、どこに行けばいいかわからないというそういう、魂がねさまよっているけれども、何かこう希望を与える存在クレアが、それを象徴しています。はい、ちょっとねまだ皆さん質問したい方いらっしゃるかもしれませんが、時間になってしまったんですけど、その最後にお二人に一言ずつこうコメントをいただきたいと思います。So unfortunately, time is up. Sorry. See if we can hear from you, each of you to wrap the session. Thank you for being here. Hope you enjoy the rest of the festival, and thank you, Shozo, for having the film. And yeah. 皆さんね、この後も残りの映画祭をぜひ楽しんでください。そして、市山プログラミングディレクター、プロデューサーでもね、本作いらっしゃるので、ありがとうございます。この機会をと。Thank you, Shozu, You're welcome. for making it happen, and for having us at TIFF. Beautiful experience, and
if you like the film, please tell your friends to watch it, and we'll get a release date next year in Japan. Thank you. はい、おかげさまで東京国際映画祭でお披露目ができて、そうですね、この作品をですね、市山プロデューサーの力もあって実現できたことを嬉しく思います。皆さんこの映画を気に入ってくださったらぜひ周りの人にね、この映画のことを伝えてください。どうもありがとうございました。はい、ちょっとまだ、ね、時期が決まってないんですが、来年の春ぐらいに公開する予定になっておりますので、また公開の際にはぜひ皆さんお知り合いの方にお勧めいただければと思います。So film may have release perhaps around springtime next year. So then do spread words. But Yeah, do spread the word. And the film opens in France this In France in December. Yes. 12月にフランスでの公開が決まっています。ですので、ね、日本でもお友達にお伝えください。はい、はい、でどうもありがとうございました。それでは以上でQ&Aを終了します。皆さんもう一度の拍手をお願いいたします。Thank you. Thank you very much. Thank you. Edward Khoo